Temaşanıñ esas mevzusı, bu dostluqtır. Yani dostluq er vaqıt eyilik kemlikni yeñe. Anda, ebet, rollerde ayvançıqlar, lâkin onıñ podtekstine baqsaq, anda qırımtatar halqınıñ birligi kösterile ve Qırımğa olğan sevgimiz kösterile. Biz pek istey edik bu rolüni oynamaq ve Dostluq çoqrağına Dostluq çoqrağını pek sevdik, çünki biz episini sevemiz ve onıñ içün biz sevdik bu rollerni. Ve biz bir ay onı yaptıq. Ya была так поражена, столько деток наших здесь приняли участие, и за этот год они столько много сделали. Спасибо всем, кто участвует в этом. У нашего народа большое будущее. Наши детки действительно Oçün talantlivyy. Bayram kerçekten pek şeñ ve güzel. Balaçıqlar pek güzel azırlandılar. Böyle bir tedbirler çoq olmaq kerek.